La société Nrma fabrique et commercialise des instruments de musique depuis 2 siècles, spécialisée en particulier dans les instruments à vent en cuivre. Elle réalise plus de deux tiers de son chiffre d'affaires avec ce type de produit plutôt en croissance, à l'exception des cours de chasse qui connaissent une stagnation compte tenu d'une nouvelle législation limitant la chasse à courre. Nrma est également présente dans la production d'accordéons et d'harmonicas, instruments en fort développement car profitant d'un retour à des valeurs et des musiques traditionnelles. Un investissement récent a permis d'ouvrir un sixième DAS dans le domaine des synthétiseurs, certes porteur, mais nécessitant des atouts éloignés des compétences clés de l'entreprise. Le tableau suivant indique les chiffres d'affaires de Nrma et des principaux concurrents en millions de dirhams ainsi que la croissance en pourcentage pour chacun des DAS intéressant la société. Voilà, remarquez bien qu'est-ce qu'on a. Donc on peut faire donc un retour sur l'exercice. Voilà, donc une société نغمة سميتها نغمة متخصصة في les instruments de musique, الآلات الموسيقية. Donc voilà, depuis 2 siècles, يعني 2 قرون هذه قبل متخصصة بالضبط في les instruments à vent en cuivre, يعني في الآلات النفخية النحاسية، وكتحقق جوج ديال جوج على ثلاثة، يعني الثلثين من ال chiffre d'affaires ديالها في الأنواع ديال الموسيقى، في هاد الانواع ديال الالات الموسيقيه. نغمة donc حاضر عاوتاني في la production d'accordéon, l'harmonica, instruments en fort développement. Donc عندهم واحد التطور كبير. علاش؟ لان d'un retour profitant d'un retour des valeurs et des musiques traditionnelles، رجعنا للعادات القديمه في الموسيقى الى اخره. واحد الاستثمار جديد, un investissement récent a permis d'ouvrir un sixième DAS dans le domaine des synthétiseurs. Synthétiseurs حتى هو الالات النفخيه, certes porteur, mais nécessitant des atouts éloignés de compétences clés. صحيح فيه ما يدار ولكن بعيد على les compétences clés ديال l'entreprise. علاش؟ حيت متخصصه في الالات النفخيه النحاسيه، donc هو ماشي التخصص ديالها. نشوفوا d'ailleurs les questions اللي تعطاو. Donc هذا كان exercice اللي فيه 16 نقطه. طابلو بعدا هو هذا. Donc remarquez bien qu'est-ce qu'on a. Les instruments de musique بعدا هما هادو, les DAS: saxophone, trompette, cor de chasse, accordéon, harmonica et synthétiseur. Chiffre d'affaires ديال النغمه, chiffre d'affaires ديال principal concurrent اللي عندها في السوق, taux de croissance ديال ال marché, bien sûr, c'est-à-dire la demande. وهنا عندنا la part de marché relative اللي غادي يطلبونا نحسبوها par la suite. Préciser dans le même tableau les parts de marché relatives, PDMR. Positionner chaque DAS dans le graphique BCG ci-dessous en précisant le nom de chaque quadrant A, B, C, D. Voilà. Donc, هادو هما هادي هي الشكل اللي بغاو به هما la matrice. Donc هنا taux de croissance de marché هو هذا، هنا la part marché relative، هنا faible، هنا élevé bien sûr, هنا faible، هنا élevé. و bien sûr حنا غادي نشرحو donc comment donc on doit repérer هاد ال matrice. علاش؟ حيت قلنا عمرو هاد les cases هادو الخاويين A, B و C, D الى اخره. من بعد قال لنا positionner chaque DAS dans le graphique BCG وعطيونا bien sûr le nom ديال الاطارات بربعه A, B, C, D. من بعد عاوتاني عطينا l'origine de l'axe vertical، بمعنى اش كيعني l'axe vertical ديال la matrice و l'axe horizontal عاوتاني ديال la matrice. Et enfin, pour chaque quadrant donc des graphiques, donner un conseil stratégique concernant les différents DAS de Nrma. Voilà, عطيونا une recommandation على كل produit ولا كل مجموعه ديال les produits, donc على حساب les quadrants اللي عندنا A, B, C و D. Voilà, donc correction. Donc, qu'est-ce qu'on va faire au départ بعدا? Donc, on va calculer la part de marché relative. شنو تنديرو دائما؟ قلناها la part de marché ديال l'entreprise على la part de marché ديال principal concurrent. Voilà, نبداو بالاولى 7.5 لا قسمناها على جوج ونص تعطينا ثلاثة. هادي chiffre d'affaires ديال هاد l'entreprise اللي هي نغمة، نقسمو على ال principal concurrent ديالها. Voilà, 7.5 على 2.5 تعطينا ثلاثة. نجيو عاوتاني pour trompette, donc 1.5 على ثلاثة 0.5، بمعنى ال chiffre d'affaires ديال النغمه كيمثل النصف ال chiffre d'affaires ديالها. هي باينه، هي عندها 1.5 مثلا والاخر عنده ثلاثة. Cor de chasse راه باينه عاوتاني واحد الأربعة، هي الربع 0.25. Le 1 sur 3 ثلث 0.33. هارمونيكا عندها اكثر، donc نغمه ثلاثة على هذه عندها جوج، الضعف هي ال chiffre d'affaires ديالها هو الضعف ديال ال chiffre d'affaires ديال ال principal concurrent ديالها. Enfin, pour les synthétiseurs, 1 sur 4. Voilà, هادو هما les parts marché relatives دائما تيداروا بهذا الشكل هكا. Donc le chiffre d'affaires، نعاود نذكر، ديال l'entreprise على le chiffre d'affaires ديال ال principal concurrent. Donc كملنا دابا هاد la partie هادي. من بعد qu'est-ce qu'on va faire? Donc هادي هي la matrice ديالنا et voilà, donc هذا هو. La matrice BCG ديالنا هي هذه. Donc دائما هنا عندنا la part de marché relative في l'axe horizontal وهنا taux de croissance في l'axe vertical. ملي تيكون عندنا plus مع plus، بالمعنى ديالها donc عندك هنا une part de marché كبيره مع un taux de croissance كبير. Donc في هذا التقاطع هذا تيكون عندنا، c'est normal، star، لان تنعرفوا هذه القضيه هذه، part de marché كبيره و taux de croissance كبير. في l'autre côté دائما تيكون dilemme، يعني دائما في الاتجاه المقابل ديال star تيكون عندنا un dilemme. اشنو فيها؟ Taux de croissance كبير مع part de marché ضعيفه، l'entreprise عاد باديه. Donc dilemme معنا point d'interrogation. C'est normal، غادي نلونسيو حنا في واحد ال marché اللي فيه البيع والشراء، فيه taux de croissance élevé، و bien sûr la part de marché ديالنا كتكون ضعيفه لان حنا عاد بدينا. هنا عاوتاني moins مع moins، لاحظوا هي هاد التقاطع ناقص مع ناقص عطينا point mort، ملي تيكون عندنا part de marché ضعيفه وعندنا donc un taux de croissance عاوتاني ضعيف. هنا عاوتاني vache à lait، ملي تيكون عندنا une part de marché élevée و taux de croissance faible. Donc on est في هاد la case ديال vache à lait. ها هي هنا plus مع moins، هاد التقاطع هذا، part de marché كبيره و taux de croissance faible. Et voilà. من بعد les repères، دائما تنعرفوا حنا واحد هو المنتصف بالنسبه la part de marché relative. مثلا ملي تكون عندنا جوج ديال les chiffres d'affaires بحال بحال، مثلا انا عندي 50000 50000 عند ال principal concurrent، الا قسمنا 50000 ديالي انا على 50000 ديالو هو غنلقاو واحد، معنى حنا متقادين. يعني الا كانت قل عندي انا 40 وعنده 50 غنلقاو واحد العدد، معنى اقل منه انا. الا كانت عندي انا 60 هو عنده 50000 مثلا غادي نكون اكثر منه، بمعنى واحد هو ال repère. قل من واحد راه une part faible par rapport au principal concurrent، اكثر من واحد راه élevé. Taux de croissance، خدينا la moyenne، voilà la moyenne marché. Donc خدينا taux de croissance كلهم ديال les secteurs، لان هنا عندنا مجال موسيقي واحد، يعني كتبيع هي الالات الموسيقيه. Par contre ملي كيكون عندنا une diversification، عندنا بزاف ديال les DAS، ما كاينش ندير ناخذ هاد القضيه ديال la moyenne. Donc اما كناخذ ال repère اللي هو 10% ديال la matrice، ولا تيعطيونا هما تيقول لك voilà، في هذا السوق مثلا، في هذا ال marché on considère un taux de croissance tel tel tel، راه قل منه راه ضعيفه وكبر من هذاك العدد اللي كيعطيوك راه une part ولا un taux كبير. Donc هنا خدينا 6%، هي جوج زدنا على 7 زائد 0 زائد 8 زائد 9 زائد 10 على 6 ديال les DAS. Donc بالمعدل ولا comme moyenne ولا comme une moyenne، donc عندنا 6% ديال la part marché relative. Donc 6 نحطوه هنا الوسط، اقل من 6 ضعيف، اكثر من 6 élevé. واحد في la part marché، قل من واحد راه une part ضعيف، اكثر من واحد راه élevé. نبداو دابا le calcul ديالنا، يلا. Voilà, remarquez bien, qu'est-ce qu'on a? Donc نبداو بال saxophone. ال saxophone عندنا un taux de croissance 2%، قل من 6، 6 حيت هي الوسط، وعندنا part de marché relative 3، هنا كبر من واحد. Donc لاحظوا معايا شنو عندنا: taux de croissance جوج، قل من 6، وعندنا part de marché هنا 3. Donc automatiquement غادي يكون عندنا saxophone une vache à lait. مزيان، نمشيو دابا le DAS الثاني، les trompettes. شوفوا شنو عندنا. Donc taux de croissance 7، كبر من 6، يعني غنكون حنا في هاد وحده في هاد الجوج، وعندنا la part de marché relative 0.5، قل من واحد هنا فقط. دابا انا j'ai précisé في هاد المرحله هادي. Donc trompette غتكون dilemme. نمشيو دابا le troisième DAS، cor de chasse. شوف، taux de croissance 0 0، صغار من 6 بالنسبه لنا حنا باينه، يعني 0. Part de marché، ملي تنقول 0 يعني هنا حنا فيها غنكونوا يا اما vache à lait يا اما point mort. نجي دابا نقلب على la part marché relative، 0.25، قل من واحد. Donc غنبقاو حنا هنا في هاد ال case، cor de chasse c'est un point mort. نمشيو دابا نشوف le quatrième DAS، accordéon، taux de croissance 8. Donc دابا j'ai précisé انا 8 يعني فوق 6، هنا غنكون يا اما star يا اما dilemme. اللي بقى دابا نحدو la part de marché relative. Oh, c'est quoi ça? Part de marché relative 0.33، دائما 0.33 قل من واحد. Donc دابا حنا غنوليو هنا في dilemme، accordéon. مزيان، نمشي دابا le DAS الاخر اللي هو harmonica، taux de croissance 9، دائما فوق 6، يعني غنولي هنا ولا هنا في هاد الجوج، taux de croissance كبير، part de marché جوج، كبر من واحد. Donc هنا هارمونيكا. اخر DAS، les synthétiseurs، taux de croissance 10%، كبر من 6، donc غتكون اما هادي ولا هادي. Part de marché 0.24 ولا 0.25 plutôt، 0.25 هنا قل من واحد، donc synthétiseur. Et voilà، هادي هي la matrice ديالنا بهذا الشكل. Voilà، donc عندنا 3 produits. Dilemme اللي هما trompette, accordéon, synthétiseur. عندنا un seul Das harmonica اللي هو Star. Donc عندنا un seul عاوتاني Das vache اللي saxophone. وعندنا malheureusement donc un point mort اللي هو le cor de chasse. Voilà, le dernier Das, donc cor de chasse, voilà, c'est un point mort. C'est pour chaque quadrant donc des graphiques, donner un conseil stratégique concernant les différents Das de نغمة. Donc pour نرجعوا لل harmonica، ال harmonica دائما تيكون عندنا un produit star. Qu'est-ce qu'il faut faire? Développement. Donc نحاولوا نطوروا هذا ال produit star. علاش؟ لانه هو اللي غادي يكون vache à lait par la suite. Donc développer harmonica, seule vedette, source de croissance. Pour ال quadrant الثاني اللي هو ال quadrant P اللي فيه ثلاثة، donc فيه synthétiseur, accordéon, trompette, qu'est-ce qu'on va faire? Donc maintenir le Das trompette, présentant une synergie de fabrication avec le produit phare saxophone, également avant en cuivre, voire le développer si le Das saxophone engendre suffisamment de liquidité. Donc هذا le Das اللي هو trompette عنده علاقه، عنده une synergie، عنده واحد الترابط مع saxophone. Saxophone تنعرفوه هو ال produit phare ديالها، يعني هو اللي كيدخل لهم بزاف ديال الفلوس، بجوجهم تماما من الات نفخيه نحاسيه. Donc هنا عندنا نحاولوا نخليوه. علاش؟ لان و surtout لا كان عندنا بزاف ديال الفلوس générés par saxophone, voir le développer, voilà. Abandonner le synthétiseur trop éloigné de compétences clés. شنو قلنا قبيله؟ L'accordéon دخلات ليه ولكن ولو تبغي تعطي فيه ما عندهاش les compétences nécessaires باش يعني دخلات، voilà، يعني نقدر نقولوا par erreur دخلات لهذا ال domaine، ولكن ملي جات كتشوف لقات بان c'est vrai فيه الخدمه، فيه البيع والشراء، فيه taux de croissance كبير ديال ال marché، ولكن les compétences clés ديالها بعاد بعاد بزاف على هذا، يعني préférable هنا. Donc l'entreprise doit l'abandonner, abandonner le Das synthétiseur trop éloigné des compétences clés. Pour le Das الاخر اللي هو هذا l'accordéon، هذا l'accordéon هذا. Voilà, donc abandonner Das accordéon sauf si le saxophone engendre suffisamment de liquidité. Voilà, هي طرحت بزاف ديال les produits dilemme ولكن عندها غير واحد star، عندها غير واحد vache à lait, pardon، اللي كيدخل ليها الفلوس، donc génère liquidité. الا كان ممكن تقدر ت abandonner هذا le Das sauf الا في حال الا كان عندنا saxophone تيدخل لنا بزاف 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 ديال liquidité. Pour C, donc voilà, le cor de chasse واضح بأنه point mort, donc qu'est-ce qu'il faut faire? Donc on doit l'abandonner. Abandonner le cor de chasse sauf son urgence. حتى هو عنده une synergie de fabrication avec les autres instruments en cuivre. ما نزربوش، يعني نحيدوه ولكن ماشي بواحد العجله، sans urgence. علاش؟ حيت عنده واحد الترابط كبير مع les produits، حتى هو من الالات النفخيه النحاسيه، donc les instruments à vent en cuivre. D, voilà, pardon, عندنا ساكسوفون دائما تيكون عندنا واحد ال produit maturité اللي مشى لل maturité اللي هو vache à lait، donc كنحاولوا نتيرو منهم اكثر عدد ديال les liquidités. Donc on doit tirer au mieux, voilà، احسن ما كاين، احسن ما كيعطي هاد الساكسوفون. علاش؟ حيت هو الوحيد اللي عندنا vache à lait، هو الوحيد اللي كيدخلنا الفلوس. Voilà, traire au mieux le Das saxophone pour financer la croissance, l'harmonica et les éventuels dilemmes de conserver. كاع هذوك les Das اللي بقاو خليناهم في ال portefeuille ديالنا، donc نحاولوا نعاونوهم بهاد les liquidités générées par traire معناتها tirer au mieux, voilà، يعني نجبدو نتيرو بزاف يعني ما امكن يعني من هاد le Das. Et voilà, donc un très bon exercice. Donc c'est la fin de mon tuto. Merci donc de l'avoir suivi et à très bientôt. Voilà.